Nkus maum nees teacher. Nkus maum nees student. Ub, xib fwb, koj lub tawv tiag, koj mus kawm ntawv tau ob peb xyoos kas na, koj tsis tau da dej los? Txij li hnub nej xa kuv mus nram xab nas npis Vaj Tais, kuv mus Mes Kas tag ces txij hnub ntawd los kuv tsis da dej tiag. Mas lawv hais tias da dej mas hluas nkauj Mes Kas tsis nyiam na, ces kuv yeej tsis da dej li, plaub hau tsis ntsis li os. Xib fwb, koj mus kawm Mes Kas los kuv xav nug koj peb los puas laij? Muaj dab tsi ces hais los mas. Xib fwb, lo lus sau ntawv hais lus Mes Kas hais li cas? Lo lus hais tias sau ntawv no mas lus Mes Kas lawv hais tias copy no. Es lo lus tub nkeeg na hais li cas? Lo lus tub nkeeg no mas yooj yim heev, lus Mes Kas lawv hu tias lav zis no. Xib fwb, lo lus tias pw na es ho hais li cas? Lo lus tias pw no mas lawv hais tias sleep no. Es tus aub hais li cas? Tus aub mas lawv hu tias tus des no. Tus qaib ne? Tus qaib no mas lawv hu tus qaib no. Xib fwb, ib lub tsis tsaug hais li cas, ob lub hais li cas, peb lub hais li cas? Koj nug qhov ko mas yooj yim heev. Ib lub tsis tsaug hais tias banana, ob lub mas lawv tias banana nana, peb lub mas lawv tias banana nana nana no. Xib fwb, koj mus kawm txawv teb chaws los koj tsis dog dig li yom? Tau kuv ua keej no los peb mus kawm txawv ib chaws mas peb mus ua hauj lwm ntxuav hoob nab thiab mus khaws poj niam daim pawm xwb tos ho keej no thiab na.